Dyma ni boster yr wyddor, a heddi ni'n mynd i wneud hwn nawr fan hyn, sef y fan. Reit, peth cyntaf sy'n eisiau wneud ar gyfer y fan yw wneud olwyn cefn a olwyn blaen sy'n tua yr un maint o fe. Da iawn, wedyn ni'n mynd i wneud llinell o un i'r llall. Ni'n mynd i roi darn bach yn y cefn, darn ychydig bach yn fwy yn y ffrynt, yn dim lot. Bach mwy dyfan? Bas bach mwy. Wedyn ni'n mynd i fynd straight lan yn y cefn. Mae eisiau'r un cefn i fynd lan fwy falle na blaen. Okay. Dyna ble bydd y drws neu'r bwt yn y cefn. Wedyn ni'n mynd i fynd yn y ffrynt. Ni'n mynd i fynd lan ychydig bach gyntaf. Ni ddim yn mynd i fynd lan lot. Wedyn, i tua hanner ffordd ble mae'r olwyn falle, ni'n mynd i ddod lawr ar ongl. Wedyn, ni'n mynd i fynd yn syth ar draws y top, ond ni'n mynd i stopio ble mae gyda ni y ffenest fan hyn. Felly ni'n mynd i fynd ar draws, a ni'n stopio tua fyna fel bod lle gyda ni i ddod lawr. Okay. A wedyn ni'n gallu cysylltu fyna wedyn. Reit, cam nesaf. Llun o'r llinell bach ar draws y to. Fe allwn ni roi llinell ble mae'r bumper yr goleuadau yn y cefn. Felly rannu hwnna'n dda i os chi moyn bod goleuadau yn gallu mynd fyna nes mlaen. Ni wedyn yn mynd i roi yn goleuadau ni ar y blaen hefyd. Felly ni'n gallu dod lawr fyna. Gallwn ni roi'n goleuadau blaen i fyna. Wedyn felly'r grill yn y blaen. A wedyn mae lle gyda ni hefyd i y bumper i hunan ar y gwaelod. Dyw e ddim yn ei lot o wahaniaeth. Wedyn ni'n mynd i fod yn dod yn syth lawr. Dim quite. Ni'n mynd i ddod yn syth lawr fan hyn gyntaf ble mae'n ffenest blaen i'r windscreen i hunan. Ond chi'n stopo ble mae hwnna'n newid fyna. So, byddwn ni'n gallu mynd syth ar draws wedyn. So, ble mae fe ongl yn dechrau newid, ni'n mynd i gallu ddod lawr bach mwy dyfan. So, ni'n stopo ble mae'r cornel na mwy na lai, okay? Wedyn ni'n mynd i fynd ar draws. Tua fyna. Okay. A wedyn mae hwnna'n golygu wedyn bod ni'n gallu dod yn syth lawr tua'r canol fyna. So, mwy na lai, dyma ble bydd yn drws ni ar y blaen. So, lle ni ddod lawr fyna hefyd. Gall hwnna fod ble mae handlen neu dolen y drws i ni. Okay, so mae dolen y drws mewn fyna. Os chi'n cofio tro diwetha, wnaethon ni roi cwpl o linellau mewn yn y ffenest i ddangos bod gwydr na. So, 2 linell bach yn mynd lan y 2 ochr fel na. Okay, ar y ffenest i hunan, ni'n neud i edrych o fod mwy o ffenest gyda ni'n neud wydr na. Felly ni roi manylion yr olwynion mewn. Felly roi cylchoedd bach yn y canol. Felly roi dotiau i gwmpas os chi moyn. Gallwch chi wneud linell dwbl os chi eisiau. Gallwch chi wneud fel eithon ni o'r blaen gyda'r tyres. Y tractor, wnaethon ni'n un beilo nawr. Gallwn ni roi rhywbeth tebyg fyna. Does dim rhaid roi rein mewn, mae rein jyst yn bethau felly sy'n mynd i helpu yn hwyrach mlaen. Okay? Da iawn dylan, gallu diadl nhw jyst y cylchoedd yn y canol os dim ond sy'n rhaid i wneud y lleill. Reit, so mae gair y llythrennau ar gyfer fan yn hawdd, a maen nhw jyst yn mynd i fynd yn y cefn fan hyn. Felly, ni'n mynd i orfod torri fan i hanner, neu falle cael y bocs cyntaf chydig bach yn fwy na'r ail bocs. A wedyn mae gyda ni yn yr un cyntaf, so ni'n mynd i fynd lan a ar draws, fel sy'n mynd i wneud yr. Okay, dyfan. So ni'n mynd lan a ar draws fel sy'n mynd i wneud yf. Peidiwch mynd lan yr rhy bell fan hyn. Neu dim lle gyda chi wneud y llinell sy'n wneud yr yf wedyn. Okay. So ni'n mynd i fynd ar draws. Lawr
ar draws. So wedyn ni'n gallu lliwio y rhan yna mewn. I ni wedyn yn gallu gwneud yn A ni. Sy'n mynd i fynd lan fyna a'r bocs fyna. So dyma mae eisiau ti'n ei llinell sy'n dod lawr y canol fyna gynta. So llinell yna sy'n mynd syth lawr. Wedyn ti'n mynd i llinell sy'n mynd lan ar draws. So fel hyn, ti'n mynd lan ar draws. Ar draws, wedyn mae eisiau ti'n neud yr yf bach na. A wedyn yr ar y gwyliau. Da iawn. I wneud yr yn wedyn, y bocs i'r ôl gyda ni. Ni'n mynd i fynd lan. A lawr. A dyna'r fan mwy na lai. Dwi ddim yn galed. Mae'r fan yn eitha hawdd. Gallwch chi roi y ffordd i mewn sy'ch chi moyn. Gallwch chi roi goleuadau ymlaen o lle os yw'n y nos. Mae lan i chi, gallwch chi wneud edrych os yw'n mynd yn gyflym. A gallwch chi addurno fe pa bynnag ffordd ych chi'n moyn. Yn amlwg mae siapiau fans gwahanol yn amrywio. Gallwch chi ychwanegu unrhyw liw eich moyn, unrhyw steil fan chi eisiau. So disgwyl mlaen i weld beth ych chi'n dod lan da. Bydd dyfan o fi nawr yn mynd mlaen i liwio hwn, a gewn ni weld beth newn ni orffen lan gyda ar y diwedd. Felly pob lwc, diolch nôl mewn cwpl o eiliadau i weld beth i ni wedi creu. A dyma ni, wedi gorffen y ddau fan goch, fan las. Y ddau yn nhw'n edrych yn ddigon clir chwarae teg yn enwedig nawr bod ni wedi mynd rownd y ddau mewn D a wedi uwcholeuo felly'r ochrau i gyd mewn lliw. Disgwyl mlaen i weld eich faniau chi. Fel wedys i, mae styles gwahanol o faniau i gael, lliwiau gwahanol i gael. Gallwch chi fynd am fan bost, fan wen, fan bost felen fel sy'n Ffrainc. Hollol lan i chi. So disgwyl mlaen i weld beth ych chi'n creu. A pob lwc a cofiwch rannu nhw gyda ni wedyn.